Adriano Rivera, del Instituto de Educación Superior del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ñañepopetemína chupe. Maitei, maitei horyvéva opavavetépe, mba'éichapa ñande ka'aru joaite, jepémo okápe haku'imi ko'ápe ipiro'y ha ipiro'yve, jahechávo ko'ápe ñane irũnguéra, mba'éichapa mog̃uahẽ ijapýpe peteĩ ñemoarandu guarani ñe'ẽme. Tuichaiterei mba'e ko jajapóva ko'ápe táva Presidente Franco-pe. Upéva rehe ame'ẽse che maitei ñepyrũrãme ko'ápe tembikuaajára katupyry Federico González Escobar, ha'éva Ateneo Motenondehára ko'ápe avei, mbo'ehára katupyry, mbo'erekokuaahára, ha'éva mbo'ehára Herminia, hembireko, ha pe jepytaso mbaretéva arete guivéma táva Presidente Franco-pe. Ha'e omotenonde avei Ateneo rembiapo Yvyja'úpe. Ha ápe peiméva mbo'eharakuéra, peñemoĩmína, peñemoĩmína mbo'eharakuéra, ápe peiméva pemba'apo avei ikatúva. Ajerureséi peẽme peteĩ jepopete hatã porã chupekuéra. Ha'ekuéra ndaikatumo'ãi kuri ñag̃uahẽ ko'ápe ñag̃uahẽhápe. Upévare aguyje jey nde tembikuaajára Federico pavete mbo'ehárape ikatu peguapy. Pe maiteirã ajerurékuri peñembo'ymi hag̃ua jehechakuaa pe vy'apavẽ akóinte ñame'ẽ'arã peẽme tembiapo porãite pemotenonde rehe. Avei ko'ápe mbo'ehára Rosa, oúva ko'ápe karai Luis González Baezque, jepémo ndikatúi ñanemoirũ ko árape, chupe g̃uarã ha opavavete a'úpe motenondehárape aguyje oipuruka rehe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ko tenda guasuete ha upeichahápe ikatu rehe oñemotenonde ko'ã mbo'esyrýpe nendive. Ha ápe che mandu'asemi peẽme, nameméi ikatu jaguereko chupe ñanendive ko'ápe ára ha ára. Ág̃a ou jave ñanembopy'arory, ñanembovy'a. Ha'éngo hína peteĩ tapicha ijojaha'ỹva ha ja'étaramo hendapete umi puraheihára apytépe ha'e hína umi mbo'e puraheihára ruvicha ñane retãme. Ápe oĩ ñanendive karai Juancito Báez, ñemoĩmína Juancito, peteĩ jepopete hatã porã, una verdadera leyenda del arte de la música paraguaya, he'íva ko ñe'ẽ ñeñakaity mante arã henondépe, tuichaiterei mba'épe hembiapo heta tapicha katupyry ndive, opurahéima ha'e ymaite guive ko'ag̃aite peve, ha apevĩ avei ita'ýra mbo'ehára omoirũva chupe ohecharamóva pe itúva rembiapo avei. Ahecha ko'ápe pende rogaygua, peiméva guive opavavete ave, ajerureséi avei peẽme g̃uarã peteĩ jepopete mbarete porã. Oime'arã ojehu, ojehu peẽme, ojehu haguéicha opavavévape, sapy'ánte peguata, peguata peho, ha upéi oimeraẽ mba'e ikatu peichavéi penemopy'akangy. Ha oĩ peteĩ ára pejehague oiméva katuete ajehejátama marã voi peke ko'ápe. Ha péicha jave peho pende rógape térã pe pene angirũ, pende rogaygua, ha oĩ jey upépe penemokyre'ỹva he'íva peẽme, Aníke eheja, eku'éke, eñemotenondéke, ha peichahápe ko árape ñaimemba oñondive hína, peẽ peñemoarandúva ha pende rogaygua penemoirũ va'ekue. Péva ha'e hína pe irũ, pe oĩ ñande yke rehe, penepytyvõva, nde reikotevẽvo ha'e ombohasa nde ipo. Ha pépe oĩ ko'ápe kuñakarai, oime'arã katuete pende sy, oĩ karai pende ru, oime'arã pende apytépe omendáva, hembirekóva, iménava. Ha ahecha ko'ápe heta mitãmimi avei. Péva pe mba'e guasuvéva ikatúva ñande jajapo peteĩ ára koichaguápe ñame'ẽvo kuatia'atã. Ha ko'ág̃a jehechakuaa ipahapegua ha pe tuichavéva peẽme g̃uarã pemohu'ãva. Pemohu'ãkue mbo'esyry kuaaypy, curso básico, ha ápe peiméva mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas, tuichaiterei mba'e pejapóva ha oĩ peteĩ pende apytépe omohu'ãva pe ijyvatemivéva, hérava mbo'e rekokuaahára. Péva peteĩramo jepe tuichaiterei mba'e guarani ñe'ẽme g̃uarã jahechávo tapicha ha'eichagua oñembojáva ha oñemoaranduvéva. Ha peẽ pejeruréva angete Isasi-pe oñe'ẽ va'ekue ñirũnguéra rérape. Isasi he'i haguéicha ko'ag̃aiténgo ko Ateneo oĩhína peteĩ tembiapo guasúpe, oiméva pehendúvapa ñañe'ẽvo oje'e acreditación arapykuéri, ko'ág̃a oiko hína pe evaluación-pe oje'éva ha pe arapykuéri pe acreditación. Péva osẽvo og̃uahẽta peẽme ko'ápe pe tembikuaajára mbo'esyry. Upe mboyve, pe ko'ag̃aite ojapóva hína mbo'eharakuéra ápe omba'apóva penendive, mbo'ehárama voi, mbo'ekuaahára, mbo'erekokuaahára ha ombo'éva hína ko'ápe umívape oñehenóikuri. Umíva ha'e hína poravopyre, ha ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñembokatupyrývo ha oiko chuguikuéra tembikuaajára, doctor, doctora, hendivekuéra ikatu hag̃uáicha ápe peñemoarandu pende rógape. Namombyryvéima, pende rupytypaitéta ñande rupytypáta hína pe tembikuaajára. Péa tuicha mba'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pe ary ohasa va'ekue 2025-pe omboty irundypa ary, 40 años ojapo romoñepyrũ hague. Oĩ peteĩ mbo'ehára hérava Carlos Ferreira, peẽ peikuaáma avei, oúkuri akokuehe ko'ápe. Ha oñe'ẽva peẽme, oĩ peteĩ ojehekýiva tapére, mbohapy roime va'ekue romoñepyrũva Ateneo. Ha upéi guive ko'ag̃aite peve hetaiterei hendápe, hetaiterei tapicha rohecha oñemoarandúva guarani ñe'ẽme. Ko'ápe rog̃uahẽ mboyve roimékuri Ciudad del Este-pe, ko'águi rohasáta ág̃a yvy gotyo, rohóta Natalio-pe, ko'ẽrõ Edelira, María Auxiliadora, Mbo'enao, Encarnación. Ha opáta hína Coronel Bogado-pe, ko'ẽrõguápe. Ha péva roho heseve, ko'ág̃a hemby gueteri hína Concepción ha Amambay ha yvy Ñe'ẽmbuku. Pépe oñemboapu'a hag̃ua sa táva hína, cien ciudades, cien distritos, cien regionales. Ha umípe oiko koichagua aty ha oñeme'ẽ pe kuatia'atã opavavetévape. Ateneo péva pe jepokuaa oguerekóva Ateneo-háicha ha ore romotenondéva avei péva pe jepokuaa roguereko. Rome'ẽ ore ñe'ẽ opavavévape oje'éramo peẽme kóa ko árape oñepyrũta, kóa ko árape pemo'ãta. Peichaite ojehu. Ndaipóri he'íva peẽme pejuvéta ha pehepyme'ẽvéta. Ndaipóri upéva. Ápe og̃uahẽvo hi'ára opa pembo'esyry. Ha ko'ág̃a pehembýva og̃uahẽta peẽme upe rire pe kuatia'atã, og̃uahẽ haguéicha opavavetévape. Ko'ápe pio mboy arýma omboty? Treinta. 98. Amoĩ chupe 28 años-pe. 28 años ápe osẽ hague tapicha katupyry oñemoarandúma, oĩ mbo'ehára, mbo'ekuaahára, mbo'erekokuaahára ha oĩma avei ko'ápe tembikuaajára. Ápe jaguereko peteĩ guapýva hína tenondépe mbo'ehára Feliciano, ha'e hína peteĩva avei, avei, che resaráinte mbo'ehára, mokõima hína ko'ápe guapýva. Avei, avei oĩve hína, jaikuaáma oĩveha hína. Ha péare ikatu hag̃uáichante upéi peikuaa mba'éichapa pe tembiapo okakuaákuri ára ha ára, ha heta tapichápema ohupyty. Ipahaitépe, mokõi mba'e rehe chemandu'ase peẽme. Ko 2025, Ministerio de Educación y Ciencias ombohérakuri umi mbo'esyry mohu'ã, mbo'esyry mohu'ã, curso graduación de, de curso graduación ja'éva ñande acto de colación. Peteĩva téra oipurúva oiporavo va'ekue Ministerio el Centenario de la Guarania. Imandu'a José Asunción Flores rehe. José Asunción Flores niko peteĩ mitã'i heñói ha okakuaa va'ekue amoite Paraguaýpe, Chacarita-pe, mboriahu apytépe. Ha'e ndoikuaajepéi itúvape, térã itúva noñembojái hendápe. Isy ao joheihára, ojohéi ao ha peichahápe omono'õ pirapire okaru hag̃ua ha oikove hag̃ua hikuái. Peteĩ ára, José Asunción mitã'i hekópe, iñirũnguérandi oiko upérupi ha ndaje peichahágui ha'e ipopa'ã peteĩ mbujape pehẽ rehe. He'i ombohasáva castellano ñe'ẽme un pedazo de pan. Ha péva upéi oikuaa isy ha ipochyeterei. Isy he'i chupe, Chévo norombo'éi rejapo hag̃ua umi mba'e, umívango ivai, umíva ndajajapóiva. Ha péguintepa ogueraha chupe namombyrýi chuguikuéra pe tahachi róga, la policía, cuartel de policía. Ha pépe he'i umi tahachikuérape agueru peẽme, tove tomba'apomi ko'ápe penendive, ha peichahápe oikuaáta opaite mba'e rehe tekotevẽha jahepyme'ẽ. Ha péicha ha'e oikékuri pépe ha umi tahachikuéra ombohasa ichupe pe mba'epu aty, Conjunto Banda de Música de la Policía. Ha pépe okakuaa umi puraheihára ndive, ha mba'epu oĩ ijapytepekuéra mbaraka opaichagua ombopúva ha umi apytépe ha'e okakuaa. Ha ha'e oiporavo peteĩva avaveguasu ndoipurúiva, ha hérava trombón. Ha upe hague rehe oñembohero chupe José Trombón. Upéi ha'e okakuaa, oñepyrũ ombopu mbaraka ha ambuéva opurahéi, ha peichahápe oiko jave umi omendáva hi'arambotýva, ha'e iñirũnguéra ndi oho jepi opurahéi ha oñehepyme'ẽ ichupe upévare. Peteĩ ára oñemosẽ ñane retãgui ha'e comunista, ha ápe ndojehechaporãikuri umi heko comunistavape. Ha oho Argentina-pe. Ha Argentina-pe ha'e omboapu'a pe temiandu guasu oguerekóva peteĩ mba'e ha'e ojuhúva ha ipyahúva hérava upéramo ha'e ombohéra va'ekue Guarani A ha upéi ñande jajapo chugui Guarania. Guarani ja'e ñande, ág̃a pe héra teete, pe héra ypy Guarani A. José Asunción Flores ohayhu añete pe ñane ñe'ẽ. Ha oiméramo pehendu pe iñe'ẽngue opytáva ñandéve ko'ag̃aite peve, pehendúnte chupe oñe'ẽramo guaraníme, Argentina-pe. Ha peichahápe ko'ág̃a pe hembiapokue ndaha'evéima ñanemba'e avei, ko'ág̃a opavavete añeméva ko yvy ape ári mba'e. Ndahi'aréi, Naciones Unidas, UNESCO rupive, omoañete ha ojapo pe guarani águi, pe guarániagui Patrimonio Cultural Inmaterial de la Humanidad. Pépe opa pe José Asunción Flores rembiapo. Oiméramo pende apytépe ohendu va'ekue India, ohendu va'ekue ne renda paju, oguereko va'ekue peteĩ ijykeregua ikatupyrýva jehaípe, ha'e va'ekue Manuel Ortiz Guerrero. Ha mokõivéva opyta ñandéve mandu'arãme. Ko'ag̃aite peve, jepémo ohasa sa ary, cien años, ñande japurahéi gueteri hembiapokue. Ko'ag̃aite peve ñahendúta gueteri jaha jahahápe, ha méra katuete ápe ñane irũ katupyry, Juancito Báez, ita'ýra umía, opurahéi ne renda paju umía. Aremíma ojehai ha oñembopurahéi va'ekue. Péva peteĩ hendápe ha pe ambuéva oiporavo Ministerio Escolástica Barrios de Gil réra, peteĩ kuña katupyry, peteĩ kuña mbarete, peteĩ kuñakarai paraguaya ikatupyrýva. Ha'e héra tee Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya. Haimete héra pe kuñakarai. Ha opyta upéi oñemombykyvo opytántema Escolástica Barrios de Gil-pe. Ha'éngo peẽ peikuaaháicha ñeke jaikékuri ñande pe ñorairõ guasuetépe, umi mbohapy tetã oñetyrõ guare ñande ári, amoite oike guive pe ñorairõ guasu ñane retãme Parana rembe'y guive, Cerro Corá peve ñane retã haimete ikusugue. Haimete ñande jukapa hikuái. Ha che chemandu'áta nde peẽme, péva pe mba'e vaiete ojehu ramo guare, ha'ekuérango hetaiterei, mbohapy tetã ojeity ñande ári, ha ñande mbovymínte. Ha peichahápe pe ñorairõ ohasávo, ohasa, ohasa, ñane mbovyve jahávo. Ha heta mba'e oĩ tekotevẽpy ndikatúiva jahupyty ndajarekóigui pirapire. Ha 1867-pe, Escolástica Barrios de Gil he'i hapicha kuñáme opavavetévape ikatúramo nañame'ẽmi pe mba'erepy jaguerekóva ikatu kuãirũ, ikatu namichãi, oiméramo viru, taha'e ha'éva, ñamono'õmbaitéta ha péva jaipurúta ñaipytyvõ hag̃ua ñane retãyguápe. Ha péicha ojapo 1867-pe ha ohasa pe peteĩ ary ha jasy poapy, agosto, 1868-pe, hekove jey omano Escolástica. Omano haguéicha heta kuña upérõ ko ñane retãme. Ha mba'épe opytáva hapykuerépe? Peteĩva imemby, hérava Juan Bautista Gil, oiko chugui upe rire ñane retã ruvicha, Presidente de la República peteĩva imemby. Péa ikatu hag̃uáichante jaikuaami oĩhague Escolástica, oĩhaguéicha ambuéva, Ramona Martínez, oĩhaguéicha hetaiteve kuña ha umía opytáta akóinte mandu'arãme. Che pe aikoha rupi ha'e jepi opavavévape, ha'e jepi España ñe'ẽme, ha'e jepi guaraníme, ha España ñe'ẽme ha'évo ha'e opavavévape. El Paraguay es un gran cementerio. Ñande pe ñorairõ guasu mboyve ñame jepe oĩ he'íva un millón, oĩ he'íva novecientos mil, oĩ ombosa'ivéva he'íva ochocientos mil. Ha pe ñorairõ guasu opa rire, diez por ciento ñane remby, noventa por ciento ojejukapa. Ñaiméramo un millón novecientos mil ojejuka. Ñaiméramo novecientos mil, ochocientos mil ojejuka. Ha ñaiméramo pechahápe ochocientos mil, setecientos mil ojejuka ñane retãygua. Péa aipota nde penemandu'a mba'eichaite pevépa ijetu'u, mba'eichaite pevépa huguy. Ha Escolástica réra ojeporavo ojehecharamo hag̃ua kuña Paraguáipe. Pe kuña Paraguái oñorairõva'ekue Piribebuýpe. El 12 de agosto de 1869 oikókuri pe ñorairõ ijetu'uvéva ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Pyhareve voi porã, omongoráma hikuái Piribebuy veinte mil aliados. Veinte mil, ha Piribebuýpe oĩ mil seiscientos paraguayos. Omoakãva chupekuéra Pedro Pablo Caballero. Oĩ he'íva chéve péva piko el prócer, nahániri, el prócer Pedro Juan, kóva héra Pedro Pablo, el jefe de plaza de Piribebuy. Ha ndaje ha'e oguereko mil seiscientos tapicha oĩva hendie, ha umi apytépe oĩ mitã, mitãrusu, kakuaáva, hi'aremivéva. Ha peichahápe oñepyrũ pe ñorairõ ha pe pyhareve asaje rupi ochocientos, mil seiscientos-gui ojejukapáma. Ha oiko peteĩ pytu'u'imi ha pe pytu'u rire peteĩva ñane retã ruvicha hérava Solalinde, el capitán Solalinde, ohecha henondépe Peteĩ kavaju morotĩ ári umi aliado ruvicha, ha'e va'ekue el general João Mena Barreto. Ha mba'e ojapo upépe Solalinde? Ohenói peteĩ mitã'ípe, mitã'i paraguayo, Gervasio León. Ha'e ohéra iména avavete pende apytépe ndoikuaái chupe. Gervasio León, héroe paraguayo, avave naimandu'áiva hese. Ha mba'e he'i Solalinde Gervasio-pe, Rehechápe upe kavaju arigua? Ahecha, he'i. Ejapi, ejuka ha ejapi ha ejuka ñandéve. Ha pe mitã'i papo ary quince áño orekóva oha'ã ha ojapi hyeguýpe. Ha sapy'aitérõ g̃uarã ho'a ha omano João Mena Barreto. Pe aikuaávo el Conde Deus ha'éva la Triple Alianza ruvicha ipochyeterei. João Mena Barreto ko imborayhujára. Ha mba'e he'i pépe el Conde Deus pejukapaite chéve pépe oĩva. Ha pehapy ñandéve, pembogue ñandéve Pirivevýi. Ha péicha ojehu. Ou hikuái pe kyse puku rehe oñakã'opaite oĩmía guivépe, ojuka hikuái. Oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital tuichavépe oiko va'ekue oikuaa Bolaño-pe amoite Paraguaýpe, upépe irundysa cuatrocientos ñande rapicha omano upépe okaipávo. Ág̃a Pirivevýipe omano hikuái poteĩsa seiscientos hetave kuri pépe ha ojehapypa. Sarambíko oiko peve. Ha ndaiporivéima kuimba'e osẽ umi kuña Paraguái. Hetaite imandu'a hesekuéra Francisco el Papa, he'íva La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Ha oikuaáguinte he'i ha'e. Oikuaa porãve ñandehegui pe ñane retã rembiasa ha oikuaa porãiteve pe ñorairõ guasúpe oiko va'ekue Francisco. Mba'e ojapo kuri umi kuña ndaha'éiva ñorairõhára, ha'ekuéra ndoipurúi emboka ikatumía rehe. Mba'épe ikatumía oike? Ytaku, ita, liméta jekakue, botella ja'éva ñande, ha mba'e ambuéva yvyra. Ha péicha osẽ ombohovake umi aliádope. Ha sapy'aitéramo guarã sesenta por ciento umi kuñágui ojejukapáma, oñeñakã'o hikuái, ojehasa hi'arikuéra kavaju, kavaju reheve. Ha umi kuña hembýva rehe oñembosarái hikuái ára ha pyhare, ára ha pyhare, ára ha pyhare. Umi kuña ojeviola hetaiterei. Ha mba'e ojehu ohasa umi ára ha umi kuña ohechakuaa peteĩ mba'e hye guasu hague ivioladórgui. Ha pépe ojapo hikuái peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári. Avavete ndojapomo'ãiva. Ha oimérã ko'ápe he'ítava mba'érepa ojapo hikuái péicha. Ág̃a che ajerurétante peẽme, jahamína tapykue gotyo, ha peñemoĩna umi kuña rendaguépe, peñemoĩmína isapatúpe, ha pehasa ha'ekuéra ohasa va'ekue. Mba'e ojapo hikuái umi kuña oikuaa oheguasu hague, ojuka hetepýpe imemby, ani hag̃ua heñói ivioladór ñemoñare ko yvy ape ári. Péva ha'e pe kuña Paraguái. Ha opa amoite Cerro Corápe ha ojevy hikuái pe diez por ciento hemby va'ekue pépe hetave kuña. Ha chéve he'i hikuái Bernardino Caballero ha Patricio Escobar ñane retã mopu'ãhare. Ha che ha'e jepi opavavépe nahániri, Paraguái mopu'ãhare kuña Paraguái. Kuña imemby va'ekue heta, heta, hetaiterei upe rire. Omongakuaa jeýva imembykuérape kuimba'e pore'ỹ reheve. Ha poteĩ, poteĩpa ary ohasa sesenta años ha ñanderupyty jey ambue ñorairõ, la Guerra del Chaco. Ha upérõ g̃uarã ñande reta jeýma. Ha Chaco ñorairõme omano jey hikuái 30.000 paraguayos. El Paraguay es un gran cementerio. Upégui jaju, péva ñande hína. Ha peteĩ mba'e añoite nañanderejái pe jeguata asýpe. Péva pe mba'e nañanderejái va'ekue ñande héra Guarani. Guaraníme Gervasio León ohendu huvicha Capitán Solalinde-pe. Solalinde oñe'ẽ chupe guaraníme, noñe'ẽivo chupe inglés-pe, francés-pe, portugués-pe, castellano-pe. Guaraníme oñe'ẽ chupe. Umi kuña osẽ va'ekue oñorairõ Pirivevýipe, umíva guaraníme. Umi mitã'i ojejukapa va'ekue Acosta Ñúme, oñeñakã'opa va'ekue Acosta Ñúme, umíva guaraníme hasẽ, mitãmimi ko'ãichagua. Péicha omano hikuái. Ha umi kuña omopu'ã jey va'ekue ñane retã, las residentas rire héra kuri las reconstructoras, ha las reconstructoras oñe'ẽ jey guaraníme iñemoñarépe. Upégui jaju. Ha mba'épe ahechakuaa ko ka'arúpe ko'ápe umi omohu'ã apytépe hetaiteve kuña. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní 2025-pe Ombohecharamo omomba'eguasu kuña Paraguáipe. Pende rérape, ápe peiméva kuña, ajerurese peteĩ jepopete kuña Paraguáipe g̃uarã. Ndaha'éi vyrorei, ndaha'eiete vyrorei jahasa va'ekue ñande. Ñande sapy'ánte ñambo'évo pya'e porãntema jahasa péva. Ja'e batalla de Curupayty, ja'e omaita, pépe pya'e pya'e. Avave ndaipóri oikuaáva ñande ñande apytépe ko'ã mba'e. Upéva rehe tuichaiterei mba'épe oĩ pende pópe. Ha ápe, oĩ he'íva ñane retã rembe'y, oĩ he'íva Paraguái ápe heñói ha okakuaa tuichaháicha hepy gotyo. Taha'e ha'eháicha, ápe che aikuaa porã oĩha heta oñe'ẽva guaraníme, umívape ñañe'ẽva'erã guaraníme. Mitã'ikuéra sapy'ánte oĩramo ñande rógape ñañe'ẽ chupekuéra guaraníme. Ha ani jakyhyjéti, guarani ndopamo'ãi. Heta guarani jaguereko peteĩ tenonderã, oĩnte ñanemongyhyjéva, oĩnte sapy'ánte omomichĩséva pe guarani, ha ñande ñaiméva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme jaikuaa porã mba'eichaite pevépa ko guarani ñanepytyvõ, mba'éichapa pe guarani oĩ ñande apytépe ára ha ára, ha mba'éichapa hyapu porã ko karai Juancito Báez opurahéi jave guaraníme. Guaraníme ñanembovy'a, guaraníme ñanembopy'arory. Ãichagua karai ha hembiapo ha ipurahéi ha peẽ pejapóva ndajojahái. Upéva rehe, vy'apavẽ, vy'apavẽ, vy'apavẽ peẽme, tapehasa porãite, vy'apavẽ pende rogayguápe ha ambojo'a jey mbo'ehára Federico ha iñirũnguérape heta vy'apavẽ tembiapo porãite ojapo hague rehe penendive. Aguyjevetémante che rendu hague rehe, tajahasa porãite ko ka'aru.